रिहा करो हमारा leader. Subscribe to Rohingya Azadi TV. Ruáingar cúnar Arkan, azad goríbolla decán. Ruáingar cúnar Arkan, azad goríbolla decán. ARSA tonzim dine raite mehénnot gorí zai. ARSAr amir Abu Ammar Jununi, jehad goijjé nizor koumolla. Mozolum Ruáinga koumor cúnar Arkan azad óibolla. ARSAr amir Abu Ammar Jununi, jehad goijjé nizor koumolla. Mozolum Ruáinga koumor cúnar Arkan azad óibolla. Abu Ammar Jununir hona ki duccán faiyé, Bangladecor ziyolot tare dóri loi giyé. Abu Ammar Jununir hona ki duccán faiyé, Bangladecor ziyolot tare dóri loi giyé. Házar házar Ruáinga hañder, monore buzai no farer. Házar házar Ruáinga hañder, monore buzai no farer. Ruáinga koum cúnar manik, Ruáinga koum cúnar manik, diyére hárai. ARSAr amir Abu Ammar Jununi, jehad goijjé nizor koumolla. Mozolum Ruáinga koumor cúnar Arkan azad óibolla. Abu Ammar Jununi Arkan azad goríto, Mog Borma fissá zaito, tare beci dhoraito. Abu Ammar Jununi Arkan azad goríto, Mog Borma fissá zaito, tare beci dhoraito. Ó Ruáinga hotá fúno, ettefak ói awaz tulo. Ó Ruáinga hotá fúno, ettefak ói awaz tulo. Abu Ammar Jununir, Abu Ammar Jununir halasi óibolla. ARSAr amir Abu Ammar Jununi, jehad goijjé nizor koumolla. Mozolum Ruáinga koumor cúnar Arkan azad óibolla. Neta sára dec no sole, azad faiba netar bole. Arkanot somaj bañdí tái fariba ókkole. Neta sára dec no sole, azad faiba netar bole. Arkanot somaj bañdí tái fariba ókkole. Jununi ki niyamot, ó Ruáinga raikkó monot. Jununi ki niyamot, ó Ruáinga raikkó monot. Ducmoni goríle ette, ducmoni goríle ette, goríba háire hái. ARSAr amir Abu Ammar Jununi, jehad goijjé nizor koumolla. Mozolum Ruáinga koumor cúnar Arkan azad óibolla. Arkanor zobinor uore honókiyóre no dhorai. ARSA tonzim juddó gorér Ruáingar hók loibolla. Arkanor zobinor uore honókiyóre no dhorai. ARSA tonzim juddó gorér Ruáingar hók loibolla. Házar házar cóhid óiye, hoto báiyain bidai loiye. Házar házar cóhid óiye, hoto báiyain bidai loiye. Arkanolla ken kurban, Arkanolla ken kurban, hoibar cima nai. ARSAr amir Abu Ammar Jununi, jihad goijjé nizor koumolla. Mozolum Rohingya koumor cúnar Arkan azad óibolla. Rohingya koumor neta Abu Ammar Jununi, cúnar Arkan azadilla feilto dui sogor faní. Rohingya koumor neta Abu Ammar Jununi, cúnar Arkan azadilla feilto dui sogor faní. ARSA tonzim zindabad, ekdin óibo re azad. ARSA tonzim zindabad, ekdin óibo re azad. Singar Saiful báiye, singar Saiful báiye salam zanai. ARSAr amir Abu Ammar Jununi, jihad goijje nizor koumollai. Mozolum Rohingya koumor cúnar Arkan azad óibollai. Channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. रिहा करो हमारा लीडर, रिहा करो हमारा leader. Subscribe to Rohingya Azadi TV.